Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пулас текен кандидатсен пӗр шухӑшлӑ, тӗллевсем патне пӗрле утма хатӗр ҫынсем юнашар пулмалла. Олег Николаев кандидатурине ырлакансем халӑх штабӗнче пухӑнчӗҫ. Шӑпах паян республикӑн кашни кӗтесӗнчен килнӗ кӑтартусене пӗтӗмлетрӗҫ вӗсем. Республика Пуҫлӑхӗ пулас текен кандидатсен малтанах Чӑваш Енре пурӑнакансем вӗсен ӗҫне ырланине ҫирӗплетсе алӑ пустармалла. Парти тӑратнӑ кандидатсен тӗрлӗ шайри депутатсен сассине пуҫтармалла пулсан, хӑйсем тӗллӗн тӑратнӑ кандидатсен тата республикӑра пурӑнакансенне те. Олег Николаев Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлама пуҫланӑранпа вӑхӑт нумаях иртмерӗ пулин те, унӑн ӗҫне ырлакансем, унпа пӗр шухӑшлӑ, малалла та пӗрле утма кӑмӑл тӑвакансем чылайӑн. Тӗп хуламӑрта, ҫавӑн пекех районсенче те штаба килсе хӑйсен шухӑшне пӗлтерме, Олег Николаев суйлава хутшӑннине хирӗҫ маррине пӗлтерекенсем нумайӑн пулнӑ. Олег Николаевӑн штабӗ 20 кун ӗҫлерӗ. Ҫак вӑхӑтра ҫакна палӑртмалла. Шупашкарта пурӑнакансем те, районта пурӑнакан суйлавҫӑсем те питӗ пысӑк интереспа ҫӳрерӗҫ штаба. Паянхи куна вӗсем 8400 кунта килсе, штаба килсе хӑйсен аллисене пусрӗҫ. Унсӑр пуҫне тата 1100 госуслуги порталӗ урлӑ хӑйсен сасӑсене пачӗҫ. Эпир ӗнтӗ пӗлетпӗр, суйлав комиссине 5000 сасӑ памалла. Кунтан те ҫавна палӑртма пулать. Ҫак цифрӑсем, вӗсем суйлавҫӑсем Олег Николаевӑн кандидачӗпе интересленнине пӗлтерет, ӑна шаннине пӗлтерет. Штаб ӗҫӗ-хӗлӗ вӗҫленмӗ. Ҫитес вӑхӑтра та кунта волонтерсем ӗҫлӗҫ. Штаб пайташӗсем вара тӗрлӗ ыйтусене уҫӑмлатма пулӑшӗҫ. Районти штаб ӑҫта вырнаҫнине «За Николаева» пӑнчӑ.ру сайтра пӗлме пулать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пулас текен ытти кандидатсем те халӗ республикӑра пурӑнакансен тата депутатсен сассисене пуҫтармалла. Ҫак ӗҫе утӑ уйӑхӗн 24-мӗшӗччен вӗҫлемелле. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн лавне туртас текенсем 12 кандидат. Ҫителӗклӗ сасӑ пухсан тӗп суйлав комиссийӗ вӗсене кандидат пек ҫирӗплетӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Татьяна Молокова, Павел Редков.